Bagi saya ini tidak terlalu pedas ya, karena ada rasa yang lebih pedas. Tapi bagi kalian yang tidak suka pedas, tidak pedas. Begini dengan makan enak. Mukbang Indomie Mie Goreng Rasa Cabai Ijo. Ya, ini yang nikmat. Ya, kita buat. Ada buat kalian. Jangan lupa subscribe. Tentunya ada minyak. Ini ada kecap, ya. Ada kecap di sini ya, minyaknya tapi hijau, sambal hijau. Ini kecapnya, ini minyaknya. Ya. Terus di sini ada bumbunya. Terus yang kedua coba sama. Ini juga minyak sama, ada kecapnya, terus sini bumbunya ya. Coba renyah enggak nih? Akhirnya aku mau rebus dulu. Dari Indomie Rasa Cabai Ijo. Ya. Kita lihat seperti apa ini ya. Jangan lupa ini bumbunya. Udah aku masukkan, campur. Oh, aroma cabai hijaunya nikmat banget nih. Jangan lupa untuk berdoa kalau mau pergi. Campur dulu ya, sama tercampur. Cabai hijau. Buat kalian jangan lupa untuk subscribe.
bagi kalian pencinta mie ya, wajib coba nih. Bagi saya ini tidak terlalu pedas ya, karena ada rasa yang lebih pedas. Tapi bagi kalian yang tidak suka pedas, jangan pedas. Kalian ayo komen mau mukbang apa lagi nih. Kalian wajib coba nih ya, Indomie rasa cabai hijau, sambal cabai hijau.